iyi ni main switch tubashimira ko dukorana kuri Buja TV kuri Canal Plus ni kuri chaîne y'amajana 663 Star Time ni 110 haro kandi ikiganiro main switch Facebook YouTube wandika main switch 2 5 twabwiye ko dufise umutumiro no munsi yamaze gushika ni Francis Rohero tugiye kuganira akubijanye n'ubutunzi. Francis Rohero turakwakiriye muri main switch kuri Buja TV. Neza muragize neza kuntumira meze neza yego cyane kamikoro ariya ni sawa ka microphone turabe ko ari sawa meze neza yego sawa twizere ko meze neza rero yes uno musi tuzakuganira ku kintu kijanye n'ubutunzi bw'igihugu ariko tunarabereye muri rusangi ico kugira ngo ubutunzi bw'abene gihugu bwisununure ko urumuhinga cyane byo butunzi kugira ngo tuze gushika ku cyo tuganira ko nyezina abantu babanza ukababwira gato uburiwe natwo petite biographie yawe gato kugira ngo bamanze bamenye Francis Rohero wariwe. Ivana urumva amazina yanje yavuze ni Francis Rohero ndakurikirana cyane vya politique na cyane bifatiye ku by'ubutunzi igihugu ingene nifuza ko abantu batahura ivyo bintu na cyane ko mu vyo nize harimo ivyo nyene bovuze by'ubutunzi ingene igihugu cyo kusununura ingene abantu bomererwa neza mu gihugu cabo n'ingene ubuzima bwabo botera imbere nko muri politique mugabo birabiye ku byo bifuza ni muri ubwo buryo no vuga nti noshobora kwidondora. Amashuri y'intango wayize hehe kama ufise impamya bushobozi iyihe mu bijanye n'ubutunzi? Jewe nize amashuri mato yi kuri Atene Primaire ngaho amaniga kuri Saint Esprit hama mu seminari y'Ibuta amandiga muri Grand Seminaire ndagira philosophie amandiga muri Université y'u Burundi ndayicira mu canje kwiga muri Cameroon ndagira maîtrise muri sciences économiques. Uyu munsi musanzwe navuga ngo imirimo yanyu mirangurira hehe? Ndirangura muri Université y'u Burundi n'ahandi hirya no hino mushobora kwisomamwo kwigisha n'ibindi. Tujere ku kiyagonyezi naco uyu munsi kijanye n'ubutunzi. Tuvuze ubutunzi bw'igihugu n'ubuye ubutunzi bw'igihugu buhagaze kuki? Ubwa mbere ubutunzi bw'igihugu buhagaze ku bantu. Ubutunzi bwa mbere igihugu gifita n'abantu agaciro k'abantu ingene bameze ingene biyumvira imibereho yabo ni ubwo butunzi bwa mbere. Ubutunzi bugira kabiri ni igihugu cabo isi yabo bafise kirere n'ibindi bintu byose bafise. Ivyo bintu rero umuntu yo abitandukanije ashobora kubisanga mu bintu bitanu. Ubutunzi bwa mbere ni ubutunzi no kwita mu Gifaransa élémentaire ubutunzi bwibonekeza niyo umuntu atirwa araburondera cyane nibijya bintu byimeza ibifungurwa canke ibikoko abantu bashobora korora ku buryo ari ibintu abantu basanze ngaho ku isi ubwo nyene bakihashika imbuto zimera canke ibikoko bishobora kuba bigenda bakabifungura. Ubutunzi bugira kabiri ni ingene isi ikoze umusenyi uriko ivu ririko bashobora gushaturamwo amatafari ibintu byose bigize isi ni kuvuga amabuye ubutare bwose buri mu kuzimu ivyo bintu byose ingene bimeze. Ubutunzi bugira gatatu niyo ivyo bintu byose bibiri mpejeje kuvuga ubihinguye ukabiha kandi gaciro nk'ibifungurwa byose canke ibivuye mu isi ukabihingura ukabigira ibindi hakenyera ibyo bita artisanat hagakenyera ibyo bita amahinguriro hagakenyera ibintu byinshi ubihinguye ubiha kandi gaciro n'ubundi butunzi. Ubutunzi bugira kane ni ivyo bintu abantu bariko barabihererekana iyo ukuye ibintu mu Burundi ukabijana hanze iyo ukuye ibintu handu hirya no hino nimba waruheje gukura amavoka igitego kayazana ibujumbura kuya deplacer n'ubundi butunzi bizana ubutunzi uri kura deplacer no kuvuga yuko uri kura bitwara hirya no hino bica bicika ico bitura udandazwa n'ubutunzi bugira kane. Ubutunzi bugira gatanu n'umutwe w'abantu ingene abantu biyumvira ivyo bintu byose kugira bishire mu gaciro ni nko kuba muri ngaha muri studio ibintu muvuga ico bikora ku bantu ubwenge mubacisha kugira ngo ejo ntihabe nkuno munsi ivyo bintu byose urumva nivyo bitunganya bijya bintu byose binene nimpeje kuvuga. Ubwo butunzi butanu usanga abantu bose mu gihugu ko bari bose bafise kimwe muri ivyo bariko barakora canke bibiri
iyo rero bihurikiye hamwe bigatunganywa neza bizana igihugu giteye imbere. Abantu rero barashobora kubyihendako ugasanga bose baja muri kimwe canke bakagwanira kimwe bakibagira ikindi. Ni nk'akarorero iyo bitaye ku mwimbo wa mbere canke wa kabiri mugabo bakibagira ubwenge, usanga igihugu gifise ubutare, ugasanga igihugu gifise ibintu byinshi mugabo atanwe ariko arabitunganya. Kubitunganya n'umutwe, akenyera abantu babitunganya. Ni muri ubwo buryo rero novuga nk'intangamarara ingene ubutunzi bw'igihugu buteza kumera kuva ku bantu bakiri bato gushika ku bakuze bose, ukamenya uti bariko bakora ibi kandi byose bihurikira hamwe kugira ngo igihugu gitere imbere. Uravye no munsi igihugu cyacu cy'u Burundi nubuhe butunzi ubona dufise muri ivyo byose mwadondaguye? Ubwa mbere novuga mu Burundi nibaza ko abantu b'abarundi baciye ubwenge. Abarundi nibwo bwenge bwa mbere ndavye kuva muri kahise ingene imiryango y'abarundi bayeho, ukaraba ingene batunganya ibintu byabo kuva mu gihugu, ukabona ingene bategura imanza zabo, ukabona ibintu byose ingene babigira mu miryango, urabona ko ari abantu bari baciye ubwenge. Uravye kuva ku bami kera ingene igihugu bagihaye imbibe, ukabona ingene hari ibintu baziririza mu mutwe, uravuga uti aba bantu baraciye ubwenge. Hari ibintu byinshi bagiye barabamwo byerekana ko baciye ubwenge. Ubwo n'ubutunzi buca burema ibindi byose byerekana ati turi igihugu. Ubundi butunzi buhari nuko dufise igihugu gishobora kurimwa, imvura ishobora kugwa amezi hafi 10 ku 12. Dufise ibintu byinshi bishobora kuhaba nk'ibikoko ibiki, ugasanga uburimyi bwose burashobora kuhakwira. Ivyo byerekana kujya mwimbo wa mbere utunganijwe neza na bwa bwenge wohaba. Igihugu cacu gushika no munsi baguma berekana yuko hariho ubutare bushobora kuhaba. Aka karere tubamwo harimo ubutare bwinshi, guhera ku bintu muzi mwese nk'umusenyi. Dufise muri iki gihugu uravye nko kuyaga Tanganyika umusenyi mwinshi cyane, hari ibihugu bidafise umusenyi. Twebwe mu kubaka abantu bose barubaka inzu zose ata musenyi baguze, ivu uriravye. Aho rero sindaja mu vy'amabuye, hari ibihugu ushobora kuja mu kabura ibuye, amabuye ariho ibintu byose. Aho rero nari konsotera ngira nti ubutare bwose bubaho gushika ku nzahabu n'ibindi byose mu Burundi bakubwira ko bibaho. Ivyo byose byerekana yuko wa mutwe ushoboye kubitunganya neza ivyo bintu byogira akamaro. Ibaze rero habaye ico no kwita gushora amahera y'igihugu mu ma investissement kugira ngo haba amahinguriro yavyo, ni ibintu byozana akarusho gakomeye cyane, wa mwimbugira gatatu nawo ukacuboneka. Aho rero simvuze ivy'urudandazwa, iyo muri ko muriyumvira yuko turi hagati y'akarere abantu bose bakenyeraniye. Turi ahantu ugiye kwibahari Atlantique hari ibirometero 2000, ugiye kwibahari Indiano hari ibirometero 1500, hose turi hagati y'akarere gashobora kugenderwa n'abantu isinzi mu isi ku buryo bashobora kudukenera ngaha. Rero ugiye kora ivyo no kwita urudandazwa, guhanahana ibintu, byerekana yuko igihugu cy'u Burundi kirafise ububasha bwo kuronka ubwo butunzi bwose nari mvuze uko ababova buvuye muri iyo myimbo itanu. Ivyo rero ndabifatiye ko niko hari ibihugu usanga bidafise ayo mahigwe yose. Hariyo nk'igihugu ushobora kugenda ugasanga uburimyi n'ubworozi ntibikunda, ugasanga bafise nk'ubutare gusa nibwo bazeye ko byose, mugabo kubera bafise ubwenge bakabikora. Hari igihugu usanga badashobora kuronka ubutare na gato, inisi yabo ugasanga ni nkungugu, nta musenyi uhaba, ugasanga ivu ryaho nimeze neza, ugasanga n'ivyo bubakisha babikura handi atabutare bafise, ugasanga gusa barashobora kuronka aho barima mugabo bafise n'umutwe gusa, ugasanga birababeshejeho. Hari ibindi bihugu ivyo byose ubibura, ugasanga ntibarima, ntibashobora no kuronka ubutare, mugabo ugasanga ubwenge bwabo burabumvisha ingene badandaza, bagakura ibintu mu isi yose bakabidandaza, ugasanga harabaye ikiguri c'urudandazwa rw'isi yose kubera ubwenge bari bafise. Nimba rero ibihugu byinshi bishobora gukora ivyo byose, twebwe rero tukaba tubishoboye byose, nibaza yuko ubundi barafise ubutunzi bugize rero bijya nahera ko abantu b'ubwenge shize ko no kugira umutima mwiza, kuko ubwenge ubufise cyane bivana n'ico bukoza, hari babukoresha mu konona. Habaye umutima mwiza bica bituma wadodaga ibitari bike vyerekana ko igihugu cyacu cy'u Burundi koko gitunze. Ariko ku maklasi makunda gusohoka ashizwe ahabona ne banke y'isi akunda kwerekana igihugu cy'u Burundi nk'igihugu kiri mu nzira y'amajambere ariko kitaratera imbere. Kuki turi igihugu kiri mu majambere kandi dufite ivyo byose bituma twa igihugu giteye imbere, ngo cyamaze gutera imbere?
ubwa mbere nibaza yuko ari ikibazo cyo gutunganya iyi France no kwita organisation kuko murashaka kuba mufise amahigwe muga ntimumenye ijambo mukunze gukoresha ngo kuyabyaza umusaruro murashaka kuba muri abantu baciye ubwenge mugabo gasanga mufise ingorane z'amacakubiri ingorane z'ugwanko umwina w'ivyisi mu kirundi nkuko bavyita rimwe na rimwe inzigo abantu gasanga ingorane z'uruntu nizo zije imbere gusumba kumva ko abantu banywanye bagira igihugu ivyo rero nivyo twaciyemwo tumaze imyaka kuva twikukiye umwanya n'umwanya wumva abantu bariko barajyana igihe cose abantu barongoye ibihugu byacu usanga bari ko barajyana niyo abanyagihugu baba batekanye uminga abantu bama bariko barajyana gukurana bama bariko barajyana bakurana ivyo rero vyatumye usanga tutavyaza umusaruro bijya bintu nari mvuze dufise ni nk'ico navuze abarundi n'incabwenge mugabo kubera ukutihanganirana baja kuryana kugwana kwicana gusumba kumva ingene ico bamariraniye ivyo rero umuntu abishize mu gaciro acashikira ico waruvuze byaratubije gutera imbere bidutuma twama turi igihugu kiriko kirisumamwo aho kuba igihugu gishobora gutera imbere kubana vuba. Yes, watubwiye ibitari bikeya mugabo akabazo mfise naka kugira ngo umuti uboneke kugira ngo ubutunzi bwacu dufise tuvyaze umusaruro nko kuvuze umuti nuwahe icambere nukugira abantu bari novuga bazi ico bipfuza ku mutima mu gifaransa no byita bari conscient bafise conscience y'igihugu ico bashaka kugikoza kuko kenshi ndiko ndafata bijya by'umwimbu nyene abantu benshi bipfuza kuja imbere y'abandi usanga mu mutima hariyo tubiri bashaka kudandaza gutunga bikabananira gutunganya ibintu ntushobora kuburi kuripfuza gutunga ngo utunganye ibintu uco usanga utengase ufise ibintu bibiri kugira ngo bikore neza utegerezwa kwiyumvira ikintu kimwe abantu b'abarundi bashaka ku miliyoni zingana uko ngomba kubajana ico ugishize imbere bituma wewe utiyumvira ngo ngomba gufita ibi twebwe mu mugwi wacu dufite ibi ico kintu ca mbere nico kiba umuti wa byose ibindi byose urashobora kubirondera nk'akarorero mufise nk'aho murima murashaka kurondera umuntu abibakorera ariko rora murashaka kurondera umuntu abikora ivyo by'ubutaremwa mutabishoboye murarondera umuntu abibakorera mugabe kiri mu mutima wanyu ntaho mukigura iyo conscience uwo mutima wo gushaka uwo mutima wo kwipfuza ko igihugu cyanyu kimera neza kumva yuko utegwa isoni n'ingene muri salon yawe nk'ubu ninjiye ngaha muri studio yanyu urabona ingene ari heza murakoze mugabo ugiye hajya hasi muri parking y'iyi nzu urabona ingene hasa nabi abantu benshi usanga ibintu byabo bimeze neza vyonezera umunsi umwe atari imbere ya micro nshoboye kubagendera muhira nkasanga muhira wanyu ni heza gusumba muri iyi salon muri iyi studio binyura ikintu rusangi musangiye mufise nk'iyi studio ugasanga nimbi gusumba muhira wanyu kenshi rero iwacu dufise mu mutima akantu ko kushaka gufita twebwe mu kirundi bavuga ngo satuntu twanje ivyabo babigira neza gusumba ivya rusangi ivy'igihugu turavyonona tushaka kugira neza muhiri wacu ivyo bintu haje iyo conscience niwo muti wa mbere kwifuza uti igihugu cyacu nshaka kimeruku kigira ishusho isuku ivyo biza kugutuma utitwararika kubanza kurondera ngo inzu yawe imodoka yawe abana bawe ibintu vyawe ico bivuga ngo byanje byacu ivyo bibanze bivemwo habe ibintu rusange kunezerwa nuko igihugu ivyo biba mu mutima w'umuntu ntawe ushobora kubijija utaravye ivyo yakoze ingene tumeze mu mutima ivyo bimaze kuvamwo ikigira kabiri no gufita ubwo bwenge bwo kubikora amuvuga uti je naho ntabufise reka ndondere naka n'umuhinga ico gihe sinza kumuziza ngo urumva ngo ujya ninde ngo ntituri kumwe mu mugambo canke ngo mu bwoko naho yo bari umunyamahanga dukeneye umuhinga aziki muhamagare n'ingoga ze kugikora uratubwiye ibitari bike mu muti woba nkinyishu kubijanye n'ubutunzi bwacu ariko abene gihugu nabo ubwabo ego ubutunzi turabufise mugabo uraza gusanga abene gihugu turiko tugerageza kubwonona twebwe ubwacu none nk'ubutumwa ko bene gihugu nabo bataziga mu bwo butunzi n'ubwaye
abanyagihugu sibo biherako, abanyagihugu bakurikira indongozi zabo. Iyo indongozi zizi ico zirondera, abanyagihugu ntibashobora kutabikora. Abanyagihugu usanga ahanini bakurikira abarongozi bagira ivyo babatumye. Abanyagihugu henshi mwagiye muraraba mu bintu byose biba, baba bari inyuma y'abarongozi babagamburukira bakora ivyo bashaka. Hanyuma ubu twaragiye mu iterambere ku buryo abantu bose barakurikira kubera internet, barakurikira ibiko biraba. Baramenya rero abarongozi babo ingene bifata ivyo bavugwa ko byose. Iyo babumvise ko n'utuntu tutameze neza bafatiraho naboni bakatangura kumera nk'abagarariza. No kuvuga yuko bavuze bati abarongozi banaka bariba amahera, baranyuruza ibintu. Je narakurikiranye ni ikintu cyagiye kirananezereza rimwe na rimwe iyo numvise nk'umukuru w'igihugu yubaka kuvuga ati hari abantu bivye igihugu, hari abantu bononye ibi. Ubundi kenshi abarongozi b'ibihugu ivyo ntibavyemera, barabihisha. Gufite rero umukuru w'igihugu ashaka kuvuga ati barivye ngaha, baranyuruje ngaha, kiba ari ikintu ciza. Abanyagihugu rero baracumbise. Haheza amezi 5 10 imyaka 2 bagasanga ca kintu nticasubijwe, baradebukirwa, birabababaza. Nivyo rero mbangira nti abanyagihugu sibo bafise kuruhara, abanyagihugu sibo bonona ibihugu. Ibihugu vyononwa n'ababirongoye, ibihugu vyononwa n'abatanga karorero kabi. Ivyo bintu bakora umunyagihugu akurikira ivyo. Nkibi bavuga ngo byo by'ibiturire n'ibindi bikorwa, ibintu byo kunyonora ibintu by'igihugu, kubinyuruza, konona, benshi babirabira ku barongozi. Aba batwara ivyo bagira abanyagihugu baravyigana. Iyo abarongozi bigenjeje neza bakaba abantu b'ubuntu, umunyagihugu akurikiza ingene bameze. None intunganyo ihere hehe bikogwe gute kugira ngo tubishire mu murongo, ati hokugwa ibi nibi guhero. Bwa mbere mu gutunganya ibintu hari urukurikirane. Ikintu ca mbere gitangura nico bita vision, mu Kirundi ushaka kucita imbona kazoza, imbono, kubona kure, sinzi ngene umuntu yovyita. Ni ikintu ubona muri rusangi mu bintu vyinshi ukabikibonera kure. No kuvuga ndagerageza kuraburana nk'igihe iyo uri mu nzu ndende, mpora ndaba ngaha mu gisagara harashobora kubambuta yaje ahantu. Abantu bari mu miduga ntavyo babona byo bavuze iyo baje. Mugabo uri hejuru mu nzu bose urababona, urashobora kubabwira uti wewe subira inyuma, nawe subira inyuma, uwundi arengane mu minota 2 ambutayaje biheze. Kugira ngo igihugu gitunganye haba hakeneye umuntu abona ibintu biri kure, yiyumvira kure gusumba abandi, akabona ati muri umwanya dukeneye ibi nibi akabitunganya. Ivyo rero bivanye n'ingene isi imeze canke n'ubuzima, ivyo ntibyagabiwe abantu bose. Abantu bose bagira vision. Nico gituma haba imigwi itegereza gufatira ku muntu azanye vision akagira. Ikigira kabiri, iyo havuye vision haza ico no kwita ibihari, ico no kwita manifeste. Ngereranije no kuvuga iki? Igihe cagwa gasore abarundi bari bakeneye iki? Uno munsi abarundi bakeneye iki? Mu mwaka wa 1990 abarundi bari bakeneye iki? Ico kintu hategeza kuba umuntu agitahura, amenya ati abantu bakeneye iki. Ico abantu bakeneye uno munsi ico bari bakeneye muri 1960. Iyo rero umuntu ari karatunganya ivyo bintu adatahura ivyo, yamari karigana ibigirwa gasanga ntashobora gutahura inyisho. Akenshi ndumviriza mu biganiro mugira abakiri bato bavuga bati dukeneye akazi, dukeneye aho tuba, dukeneye ibi. Biratandukanye muri 60. Muri 60 nta muntu numwe yarapanze. Muri 60 abantu bavuga ngo bakeneye independence, nta numwe yarabuze icarya. Bose bari bafise n'ibitungwa. Ico bari bakeneye kwari ukwigenga, independence. Uno munsi abantu bose twitwa ko twigenga, babuza aho baba, babuza akazi, bafise amadiplome, babuza imitahe, bashaka barafise ubwenge. Ntibisa ico kintu utegeza kugitahura. Nikigira kabiri. Ikigira gatatu ni ingene wigisha abantu ko ivyo bintu babishikako. Ntushobora kubwira abantu bose ngo ejo rondera amahera ngo miliyoni 2 ngo muca mutera imbere. Iyo si inyigisho. Turi abantu benshi mu gihugu dutegeza kumenya ni bande bazokora ibi. Mu gihugu hose hategeza kuba abaplanto, hategeza kuba abanyezamu, hategeza kuba abapolisi batandukanye bakora bitandukanye, hategeza kuba abasoda, hategeza kuba abigisha, hategeza kuba abadandaza, hategerezwa kuba abantu bari mu bushakashatsi, hategeza kuba abamenyesha makuru.
abo bantu bose ntibashobora kuvuga bose ngo bagiye kugira ivyibare ngo bose bagira kugira amakioske. Utegeza kubitunganya ukumva ati aba bantu ndabazi mu mice yabitandukanye bose tuzogira ibi, ukabimenya. Ivyo rero biza inyigisho ingene ubigisha ingene ivyo bintu bazobishikako atanumwe ahonyoye ku wundi n'umwanya bizomara. Ikigira kane no kwita ni engagement, ingene uvuga uti kugira ibi bibe abantu bategeza kubitunganya dutegeza kwigenza uku, biza gutuma wewe utirukira ivyo ubonye, kuko abandi baca bavuga ati yari karaduhenda, yaje kutwigisha ibinone yabyo ivyo yari karakora. Ikigira gatana arico canyuma ni gufata mu mwanya muto muto ugategura ibizokogwa, ukavuga uti muri imyaka 5 tuzogira ibi, mu myaka ikurikira tuzogira ibi. Na karorero mufise nka nyibuka Buja TV ngene yatanguye, naho ranza mu biganiro mu gitangura, ntimwari mufise ibintu byose nkuko mumeze ubu. Muramenya muti mu mezi 6 ya mbere tugira tukora iki, mu myaka 2 tuzoba tugeza aha. Ushobora kwaduka rero nguvuge ngo tugire byose mu mwanya umwe, bica bituma musoma nturi iterambere biteza gutunganya. Ivyo rero bibuze umuntu wese aca gukora ivyo abonye, mu gukora ivyo abonye haca haza gusitana amakiki, abantu bagatembagazanya, bica bizana wa mutima mubi mu migwi, ugasanga abantu bose bariko barondera gusita abandi. Nivyo bintu bitanu bitegeza kuvuga uti ngo umuti ngo biherehe biheraho mu mutwe wuri karorganiza byose, agira vision, ingene abona ingorane ihari, ico no kwita manifest, ingene yigisha abantu ingene bazobishikako, ingene yiyangaja kugira babigendeko, n'abagenzi biwe ingene babigira, n'ingene abantu bose batahura ibizokogwa etape par etape, kiringo ku kindi. Nk'umuhinga mu by'ubutunzi uravye ibiriko birakogwa mu gihugu, dufise n'imbona kazoza igihugu cifashe muri 2040 gitembere muri 2060, uravye umunini turiko abarundi Burundi bikorwa biko birakogwa, ubona hari cizere kihari koko kutuzoba turi ca gihugu giteye imbere? Ubwa mbere iyo bavuze imbona kazoza, kuri jewe simbona amajambo. Uvuze ngo igihugu cifashe mu 2040 giteye imbere, vyiza murondere nk'ibintu bituma abantu batahura ico bivuga igihugu cifashe. Biraryoha ko abantu babitahura gusumba kubabwira ngo cifashe. Nk'akarorero muri kino gihe turimo muri uno mwanya, igihugu cifashe mu isi kiba kifise ico bita PIB, Produit Intérieur Brut par habitant, kuvuga yuko ivyavuye mu mwimbo w'igihugu babigabuye ku muntu bigeze ku madolari 200 ku muntu. Twebwe no munsi mu Burundi turi hafi ku majana 230 canke amajana 220. Ibaze rero uvuga uti mbega mu mwaka wa 2040 mu myaka 15 iza turashobora kuduza ya myimbu navuga muri bwa butunzi ku buryo abarundi bose tubaharuriye dutora amadolari 200. Ngici cyo mushobora gufatirako, kuko abantu bavuze ngo cifashe umengo ni slogan, umengo ni icivugo. Icivugo nikize mukuri abantu batahura ico bivuga. Uno munsi ibihugu biteye imbere tushobora kubifatira ku bintu byinshi. Gutera imbere no kuvuga mushobora gutera imbere mu bintu bitandukanye. Hari ibihugu biteye imbere bita mu by'ibigwanisho, hari ibihugu biteye imbere mu rudandazwa, hari ibihugu biteye imbere mu cyo no kwita kwiyugurura, ouverture économique internationale. Iyo bavuze ngo Burusiya ni igihugu giteye imbere n'Ubushinwa ntibiteye imbere kumwe. Ubushinwa ni igihugu giteye imbere cyane mu rudandazwa n'amahinguriro, mu gihe Burusiya ari igihugu giteye imbere cyane mu bigwanisho rutura. Iyo ruvuze ngo tuzoba duteye imbere, ucubwira abantu tuzoba duteye imbere no kuvuga iki mu 2060? Tuzoba twebwe twashize imbere iki? Akawa ubwenge. Ufashe nk'akarorero nk'igihugu ca Swiss, ni igihugu cyose tuvuga ngo kiratera imbere, nta butare gifise, giteye imbere hehe? Mu bwenge. Ama conference yose y'isi yose aberayo. Ico gihugu ndumva abantu baho baramenya ati mbega tuzotera imbere gute? Nivyo abantu bateza gutahura. Uno munsi rero je umbajije ngo muri imbona kazoza, nshatse kubwira nti ni byiza kuyifita, mugabo ababa bariko barayivuga bategeza kumvisha abana bacu tuzoronka ni rufatiro gusa PIB ya $2000 mu myaka 15 twakoze iki. Ubworozi turiko turabushira imbere, uburimyi turiko turabushira imbere. Mbega ingene igihugu cacu cyo bagifise ubutare,
buriko bukoreshwa gute kugira ngo dushike kuri ivyo bintu, mbega amahera y'igihugu atunganywa gute kugira ngo abarundi bose babe bashitse kuri iyo nivo yo kuronka iyo PIB twese tuyironke. Nico nibiharuro utegeza gushikako, nayo ubundi dushobora kumwa tubivuga tubitera inkuru bigahereraho kuko abantu batabaha urugero. Nka rero njewe mba nibaza ni kugira tubishikeko ubugira uti mu mwaka umwe tuba dufise amahinguriro angana gute. Nkawe nyine nk'umuhinga mu butunzi, ayo mafaranga ya leta yokoreshwa gute kugira ngo dushika ahantu twifuza? Uburyo yokoreshwa nivyo uburyo bayatunganya turashaka tutabona no munsi, ariko nkawe nk'umuhinga mu butunzi ayokoreshwa gute? Ubwa mbere abantu bose barakwiye kumenya amahera yava, no kuvuga ko batanga amakori bagatanga amatagisi, amahera gatogwa na leta kugira ngo akore ibikorwa bita remezo. Ivyo bikorwa remezo mu gihugu bimwe twavuga mu rugero rugira gatatu ningene ibintu bitunganywa. Utegeza kugira urutonde aho ico gihe uhamagara abahinga mu bintu bitandukanye. Nuvuga mfatiye nk'akarorero uravuga uti kugira ngo ndonke bijyana ariko ndifuza ntegeza kurubona ko abarundi bose basamagara meza. Nuvuga ugira ati ndondera abahinga batuma mu myaka 3 mbona ko amagara y'abarundi ameze neza. Malaria ni kimwe mu ngwara zizingamika abanyamiryango ugasanga ntibashobora kurima. Murazi cari cyo malaria, murazi cari cyo kuja kurima mu mirima mu gihugu. Igihe tuvuga ko mu mamyonga hose hari mibu, hariho imigambi myiza yagira kogwa ituma bakwiza imisegetera mu gihugu. Cyo ni cizo ukamenya uti mbega abantu bagwaye malaria hari ingwara bagwara ko mwete ntibasubira kurima. Ivyo ukamenya uti nazanye abahinga ico kintu bagikure mu nzira. Igira kabiri ukavuga uti abantu benshi baragiye kwishuri mugabo bari mu bukene. Igihe bari mu bukene baca agaciro k'ishuri gaca gatakara, ntibasubira kuvaloriza ibintu baronse, bagira bati twarize twaragize amashuri none bitumariye ko turi mu barabara. Utegerezwa gutuma abo bantu urondera abahinga baza gukorana nabo, bakorane n'amabanki kugira ngo ibintu by'igihugu bemvesise abo bana ntibajakare, kuko bamerewe nabi bituma bari nyuma yabo badasubira gukunda ishuri. Ako banki yo gwarukira hari sabwe ibanki yo gwarukira hari nizina kuko no baza nti ifise imitahinga niki kugira ngo ifashe nk'abanyeshuri abantu b'abarundi barondera gukora. Unagiye no bunyene baca bakubwira bati urinde ufise rimwe na rimwe bakati ninde yakurungitse ngaha ntibaraba projet ufise naho bamenye bati mbega ninda kwavariza usigikizana ingwate. Ico gihe rero ububasha bwa leta abari gushobora kugwatiriza abo bana b'igihugu avuga ati aya mabanki afise imitahinga nuko unye ashobora kwakira abantu abafasha. Hariho nk'ibintu vyiza ama initiative meza yakozwe vuze ngo paeje gira ibinibi mugabo usanga ari ibintu biri mu rugero no kwita ruto cyane ugeranije n'ibikenewe. Haba hakeneye abahinga benshi baza gutuma ivyo bintu bikorwa ku rugero. Aho rero nari mfashe ibintu bibiri no kwita vyo hasi, amagara n'inyigisho kugira ngo ujana abantu muri gwa rugero ucuvuga uti amahera ya leta agiye gukora iki. Ibindi bica bikurikiranya mukuru ni ibijanye no korosha ingene ibintu bigenda mu rudandazwa, ni amabarabara, inyubako zituma na tourisme yaguka, abantu bakumva ko ivyo badandaza bitera bije imbere. Ni ibintu bito ubanza guhera kuvuga uti ndabifise mba nuguruye abandi baca baronkaho baca n'ibindi byose. Aho rero sindaja mu bintu bica bijana n'amahinguriro. Twarigeze kuba muri iki gihugu aho hashizwe imbere cyane mu gihugu cyose amahinguriro ahingura kawa, mu nyuma menshi yarabaye privatize bigenda biratagaciro ku buryo abantu akawa bagahevye. Ni kuvuga ni ibintu bito uba wagize remezo mu gihugu bituma abantu ivyo bariko barakora kuva mu kibano bironka agaciro. Ivyo rero iyo vyibagiwe ugasanga hariko haja ibindi biri imbere bidafisa agaciro, uburi kuratakaza urugero no kwita gwa benshi l'activité plurielle, ugasanga washize imbere ivyo abantu babiri batatu bica bitagaciro. Ya mahera rero ya leta ahanini nivyo bintu vya mbere abanza gukora kugira ngo abantu benshi bashikire amahigwe vyoroheje mu gukora ibintu rusangi bakabishira habona, hama abantu bakabikoresha biboroheye bikabateza imbere. Abaza rero kugira bimwe individuelle no kwita bimwe muzamwumva bavuga ngo ama marché public n'ibindi, ivyo rero biza gukora biza mu nyuma abandi benshi baronse ico bariko barakora. Nuko rero amahera ya leta kiza gukoreshwa gutunganya ibintu bibanza kumugirira akamaro benshi cyane, hanyuma abaza kuba abona kwita ibitangaza lesas
bakaza baseruka kuko abandi bafise ibyo bariko barakora. twumvise uruhara rwa leta tugiye ku bene gihugu nabo ni giki abene gihugu nabo bokora kugira ngo coko kugira ngo ubutunzi bwabo bwisununure uretse leta biba rero byaciye muri kimwe ca gatatu navuga inyigisho ba wahaye abantu igihe wabigishije kandi nawe ukabereka ko ari kubehera ufate nk'akarorero gasanzwe abategetsi barakwiye kwigisha abantu yuko bakora kandi ko ivyo bakora bizova mu maboko yabo no kuvuga yuko baca babona bati n'umutegetsi ingene ariko arabitunganya tumurabirako igihe basanga we ariko aradandaza ibintu vyoroheje bimuha ubutunzi bwinshi nabo badashobora kubironka bafata akarorero kabi igihe aja kubatunganyiriza nabo bakumva ivyawe ingene babikora ico gihe bizanyigisho ziba zarafashe baca basanga bitunganije bakora ingene mwagiye barigishwa ubwa mbere ko ataco bonona c'igihugu ubwa kabiri ko bafise uburenganzira bumwe mu gushobora gushikira ivy'igihugu ingene bashobora kuja mu rudandazwa ingene bashobora kuja mu myuga itandukanye liberal nk'ibi byose mukora bakabikora bumva yuko bororoke banonokewe ingene bashobora kuzana amakete aho basaba imfashanyo ingurane n'ibindi byose bakakirwa mu batangorane ico gihe rero bacumva bati turiko turakurikira abanyagihugu ruhara rwabo bari gukora kudashira amaboko mu mpuzu kwiyugurura je rero ndiko ndaraba kenshi sanga benshi nk'abakiri bato ubu no munsi barabyifuza baguma birukanga ngo barongera ubuzima ikiba kibura kenshi ni ubworoshi bugirwa n'inzego ico no kwita administration kugira bashikira ivyo bifuza. Uno munsi uravye ifaranga ry'amaru nibwo ifaranga ry'u Burundi ku isoko mpuzamakungu yarataye agaciro hari ikintu giherutse kuba mu minsi abatari bake barayibonye ngo idolari ngo ryakorotse ejo ugasanga ryaduze nk'umuhinga mu butunzi ifaranga rikoroka canke riduga habaye iki akenshi biva ku bintu byinshi ibintu nyamukuru bivako n'ubutunzi bw'igihugu ivyo nivyo no kwita nyamukuru iyo mufise ivyo mwimbura mukabishora hanze abo hanze bakabikenera bituma muronka amahera y'agaciro ifaranga ryanyu rikaduga kubera mufise umwimbo ibindi no kwita biba nk'ivyaduka nk'ivyo uvuze biherutse kuba n'ibintu bishika no mwisi yose ugasanga amahera abantu bayafise harabaye ubwoba canke ukubahuka abari bafise amahera bakayazana ku masoko canke abari bayafise ugasanga bayanyegeje ivyo ni ibintu bikunda gushika hirya no hino canke ugasanga nk'ikintu cari gifise agaciro mwisi nk'ipetroli gasanga yagabanutse agaciro canke yaduze canke ugasanga nk'igihugu cahora gishora ibintu byinshi cagiye mu ntambara canke cagiye mu ngorane gatonyi ivyo ni ibintu bizana ivyo bono kwita ama fluctuation ukuduga no kumanuka byabukwi na bukwi muga bitaba bisigura cyane ubutunzi bw'ibihugu nayo ubundi ubutunzi bw'ibihugu bufatira ku mwimbo ivyo bihugu bya mwimbo navuga kumwe muri bya bindi by'ubutunzi twimbuye byinshi tukabishora mu kuri amahera yacu araronka agaciro twizere ko rero buko twatangwe gushora ubutare tumaze kurinka katari gake ko ifaranga ry'Uburundi gehugira agaciro ku isoko mpuzamakungu mu bisanzwe byotegerezwa kuba ivyo ikibazo gushora ubutare ni kimwe mugabo kuronka icavuyemwo n'ikindi ariko mwabategezwa kutaniye amafaranga oya ivyo bitegerezwa kuko onye wewe urashobora kubwira umugore wawe uno munsi mu gitondo uti iyi mpene ndayishoye ku isoko ayibona ko ari impene hama ukagaruka atari ufaranga ufise mu mufuko ivyo urazi ko vyama vyashitse mu miryango ni ibintu byinshi bikunda kuba ikibazo kwisi hari ibihugu byinshi biriko birashora hari ibihugu byinshi muri mwisi bifise petroli bifise ubutare mugabe bikenye cyane gose byagatabagare ikibazo rero suko bidashora ikibazo ni ingene ivyo bintu byashotse ninde azoza kubikurikirana ko byavuye mu ico dushaka ninde azoza nayo mahera ayashikane mu kigega ca leta ayakoresha abantu bayabone hanyuma wa mwimbo wiyongere mugamwe bikozwe koko tuzobona ifaranga ry'u Burundi rigira agaciro k'isoko mpuzamakungu ama technique ye nayivuze kuva kare ikibazo si ama technique ikibazo n'umutima w'abantu babikora bafise umutima uri mukuri bakabishora mukuri ntaco bizokonona bizozana iterambere mugabo nyene nico twavuga jewe ingene natahura
ibihugu ntibibanza kuvuga ngo birashoye hajya twashoye ico no kwita Brit ni ibintu bacukura bashoye muri twebwe nta numwe azikirimo uzoba ari hariya muri laboratoire iyo babitwaye ni wazobiraba azotubwiza ukuri vyavuyemo azoduha agaciro k'ivyavuyemo ariko mugabo mukobwa imba baje gupima bakabona ko koko haribwo bijya bipimo vya mbere bavyita recherche hariya bagiye kugira experimentation muri laboratoire bakuremwo ivyo babona nico gituma navuze nti ku mutima w'abantu gumara umutima kumwe nabivuga niba babara abantu bari mu kuri bazotubwira ivyavuyemo mugabo mu bintu vy'urudandazwa nta vy'ibishobisho bibamo ni ibihugu vyinshi iyo bari muri ko muravuga ngo abakoroni ingene badutwaye ibihugu vyacu bakavuga ngo barabitwaye ubutunzi n'ibindi vyinshi erega abantu bo hanze bagumari abantu bo hanze ubutunzi bwacu buriho mugabo abantu barashaka kubukoresha mu bitari ivyo nibindi rero je nizera ko ababikora babikoze n'umutima bakabikurikirana bitegerezwa kugira akamaro igihugu uyu munsi idolari amafaranga manini ni jana twebwe ni ibihumbi 10 kugira inoti nini vyotuma ifaranga atagira agaciro oya ivyo bivana no kugira uruhererekane jewe nkiri umwana mu Burundi twarakoresha ifaranga rimwe twaragura ibiyoba vy'ifaranga twaragura umukate w'amahera 2 no kuvuga yuko ifaranga rinininya yaba ari ibihumbi 5 naho ni umuntu yarakura atigeze ayikora mu ntoki amafaranga manini ny'umuntu umwana yafite yaba ari jana abakozi ba leta amafaranga manini wasanga bafise yaba ari igihumbi kugira umuntu afite ivyo bivana n'ingene abantu bari kubarahererekana amahera iyo rero amahera ataye agaciro ibintu byose bikazimba kugira boroshe guhererekana ibintu amahera bacu bagerageza kuduza amahera mu myaka ya 1995 igihugu ca Zimbabwe carigeze kugira inoti y'imiliyaridi 10 inoti imwe yego miliyaridi 10 kuvuga yuko amahera aratagaciro gushika usanga nk'umukate ugugwa miliyoni 5 ico gere iyo mugeze ku rugero nk'ugo onye ibintu bizimba usanga abantu badashobora kugenda batwaye imifuko y'amahera ucu bakorera inoti nininya yagutse ituma bagenda kugira ivyo bintu ivyo bivana muri ivyo niyo wari kuravuga ngo idolari jana nuvuga yuko usanga niyo uri muri ico gihugu amadolari jana ntiwa muri kurayakora ko nta kintu nakimwe ushobora gukoresha amadolari jana ajya amadolari jana usanga akora mu mahanga ubundi bo bakoresha amahera mato amasantime n'ibindi umukate usanga ugugwa make nivyo abari munsi usanga benshi bafite dolari rimwe 2 canke 5 bivuze no kugira inoti ni ntaco bitwara ivyo oya byerekana ubutunzi bwanyu ingene mushaka kuguranya washaka hariho n'ibihugu bigera ahantu bibihindukiza urabona nk'uno munsi twebwe turafite inoti y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 5 leta irashobora gufata ingingo ikavuga iti kuva uno munsi ajya amahera mubona amajana 5 tuyisa 5 ajya mubona yitwa igihumbi tuyise 10 ijya noti y'ibihumbi 10 mubona tuyise 100 birashoboka mugabe ikibazo nuko ibishiro bishobora gusubira kuduga asanga dukeneye indi noti kandi irengeje rero ikibazo singene amahera tuyita numwimbo tuba dufise amahera murashaka kuyaha amazina yose mushaka muraho boyahindura mugabo igikuru ni kumenya mbega dufise umwimbo ngana gute kugira ngo amahera yacu agume afise urugero ruringaniye stability. Yes, murakoze cyane nibaza ko kuvyo munshikirije abumva bomvise nanje nagiye nyugwa kuri imwe yagiye aravuga guhera ku muti wotorerwa ibi bibazo bijanye n'ubutunzi n'ingene dushobora gushika kumbona kazoza y'igihugu cifashe 2040 n'igihugu gitembere 2060 kubwanje reke mvugane ndagushimiye cyane. Murakoze nije no bashimira kwigihe cyose mumpaye akaryo ko kuza kuganira ivyo fise mu mutima mba sotera kuri kijya ca gatatu kwigisha abantu bumve yuko icyo bipfuza ntibabironka bukwi na bukwi bategezwa kuvyiga bikanyengetera abantu mu mitima nivyo bivyura kimwe navuga kitwa vision bikaza gutuma abantu bumva icyo bari bararondera abantu ntibagume basekana ahubwo bumve yuko bari hamwe bashobora gushika ku kintu c'agaciro. Murakoze mudukundire kandi twabahamagara muzogaruke oya nzokwamagaruka ntaco mbuza kuganira n'abakiri bato nka mwebwe. Yes, katubashimire abakurikiranye iganiro Main Switch kuri Buja TV kuri Canal Plus mwakwanda kwigana kuri chaîne y'amajana 663 ariko kandi kuri Star Time ni kuri chaîne y'ijana na 10 YouTube na Facebook ni Main Switch 25
indwi Rich ndagushimira twakoranye neza. Reka ndagushimire mugenzanje Silva nongera nshimira kandi umutumire wacu Francis Rohero Imana iguhezagire cyane kubona witavye ubutumire bwacu. Reka nshimira n'abariko baradukurikirana bose ndabaha kaze kandi ku munsi w'ejo, ariko imbere yo gucika ku munsi w'ejo no kwibutsa ko kino kiganiro bongera bakagikurikirana isaha 2 gushika igihe isaha 4 z'ijoro. Twifurize kugira ibihe vyiza, ibiganiro vya Buja TV birabandanya. Tuna sign out. Peace.